So amei kedo sonni aphuthak. Isi abangke non kevangji tarik 28 Narendra Modi, Bharat Prime Minister, Karbi Anglong kevangji along Rongkhang arlo pen dak ke-ongdung armu chetongdun nangji pu apharman si kachingvai chingsai. Lapen isi abangke Bharatiya Janata Party jehetu Karbi Anglong Autonomous Council election ta tebok halo po. Itum la Janata Party asong abang ansose ajakong pati thuji pati kachingki. Nangli pen Article 244A aphuthak ningjedun na, sir? Ha? Hemprek aphuthak nangli. Hemprek aphuthak ningjedun, mo pen neli than alo ke. Memorandum pidunpo Team Karbi Anglong pen. Ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang si urhi pensi upo number one ke autonomous state aphuthak lo. Bad baki development alam si pidunpo. Lasi la mondol atum pen ke la mo pachini tangte 6000 ko hai. 6000 sose, 8000 cross ji. 8000 cross ji. Tema kaprek kaprek a-party atum ta nanglangdunji doji. Lalo hai. Lalo lake Bharat Prime Minister official program lake. Party program ta kali mati. Official program pulote la sakuri keklem atum tame laso arni ke suti, arnisi suti pidaji council pen hai. Sakuri keklem atum an tame dunlonglo laso meeting along ke. Lasi lake Bharat a-President, a-Prime Minister pulote lake BJP a-Prime Minister kalilo ke. Karbi Anglong arat Prime Minister lo lake. Lasi kadokave arat adun nangpo. Karbi Anglong along nangsuntuk pen Hemprek apharman abang neli kangkudet. Lapuson alam si non penang kachethak dolo si nangli pen chilo. Kalang mane neli ta social media along pen chinilo. Lasi isi alam abang mathadam nangji je hala a-theme amat Peace and Development Rally pu alam do. Lasi neli pu tame nangli badu Karbi Honghari tame, Karbi Christian tame, nangli osomar amahang kethek arni ketalon ahut ke kithi arni kelun alun kelunle mati di. Amahang kethek arni puta amahang kethek alun, arnam alun he. Lasi lunji. Kacharhe lun kelunle ke. Lasi son thakthak lo peace and development. Mane song throk atum non Karbi Anglong along monsam dotanglo. Monsam ave te development ke do thekthelo. Si first ke monsam do nangji pu ajoine si 2021 September tarik 4 arni Delhi rongsopi along song throk atum pen chetoklo mati di. Bangso aning kangsam pensi itum chophalo, lake purely government program lapen theklonglo hadak scheme phli ilitum bangsi foundation stone ta mele tanglo. Si Prime Minister le tanglo pulote lake high institution kelongledetji alam ta ave lapen ilitum ke kopai pusi chipu nangji. Pini pirthe angbong pen number one a-leader Modi. Laso abangphu si Karbi Anglong along kevang pu abangke Karbi Anglong arat tame aning samlo lapen chehoklo lapen alangli speech along tame aning nangkangsam ong si emotionally si kisuman alam ke alangli ningje kang nangkoklo. Lasi Hemprek apharman ke itum ke chesong bom lang mati. Narendra Modi vang-etlo, amat ningje kang kedet putang ilitum approve ma kali. Itum akemang lake chesong pon bom nang, a-platform do, apor do. Di, a-platform lapen apor ateng masi ilitum kachesong abang ke pon bom nang, lasi Karbi Anglong arat aphan tame neli chiningrilo, dak ke kemanghuji athai ave. Matro isi hini political party a-leader atum non MAC election nangle ajoine si rat aphan pamanghuji pu ajoine si Modi ke Hemprek alam ningje kang kedet pu alam si ningje chot. Lapen itum hanghe ke. Mane APHLC inut banghini leader atum pi pusi Hemprek khang pring pu. Netum khangthe ma aphansi hangri pulo netum pu. Di, jok aphan ta pupe, hang nang, hang rape nang pusi pulo netum ke. Chethak yam nanglo, hang rape nang. Common issue pinak ke lake. Karbi Anglong arat a-issue, Karbi akhei issue pinak ke. Klem rape nang pusi netum ke appeal bomlo. Pachalo, chalo. देखिए, करते हैं मोहब्बत इनसे, सपोर्ट करेंगे, लेकिन मोहब्बत टू वे होती है सर। मोहब्बत दो जगह से चलती है, ऐसे मोहब्बत नहीं चलती। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।